Noswaith dda a chroeso i'r gwers Ffrangeg heno. Ni'n mynd I ffocysu ar Ynganiad ac y Dibynnol. Felly, bonjour, je m'appelle Madame Pritchard et je travaille à e-sgol Gymraeg Brodir. Les objectifs ce soir sont comment améliorer votre prononciation du français pour l'examen oral et puis quand et comment utiliser le subjonctif. Felly heno ni'n mynd I ffocysu I ddechrau ar ynganiad, la prononciation, yn enwedig am yr arholiad llafar, a wedyn byddwn ni'n symud ymlaen at le subjonctif, felly sut a pryd I ddefnyddio fe. So, os ni'n dechrau gyda'r ynganiad, y peth bwysicaf I ddechrau gyda yw yr wyddor. So, dyna llun o'r wyddor yn Ffrangeg, a gobeithio bydd y sŵn yna yn helpu chi. So, ni'n cael A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ac oes angen mwy o ymarfer, mwy o help gyda fe, mae llawer o fideos ar YouTube i'ch helpu chi. Mae caneuon, a mae tutorials ac yn y blaen. Yn enwedig am y llythrennau sy'n mwy wahanol I ein wyddor ni. Ar y gwers ble dwi wedi recordio'r gwers ar-lein, mae ar y site e-sgol, mae mwy o fanylion ar y slides yna. Heno, ni'n mynd I jyst crynhoi beth oedd ar y gwers yna. Felly, os oes angen mwy o gwybodaeth, either chi'n gallu gwylio'r pwynt pŵer arall, y gwers arall, neu allwch chi edrych ar y we am mwy o fanylion, mwy o help. Felly, les accents, on a la cédille, l'accent aigu, l'accent circonflexe, l'accent grave et le tréma. A mae llawer o disgyblion yn gofyn I fi pam ydyn nhw'n bwysig. So dydyn nhw ddim yn really deall pam neu sut ydyn ni'n defnyddio nhw, ond mae'r acen yn gallu newid sŵn y gair. So mae yn bwysig. Chi ddim yn gallu just dyfalu ble I rhoi yr acen a pa fath o acen I defnyddio. Mae'n bwysig chi'n defnyddio yr acen cywir ac yn y lle cywir. Felly, os chi'n gwylio'r fideo, chi'n gallu cael mwy o gwybodaeth ar y sŵn. Enghraifft, la cédille yn swnio fel S cyn rhai llyfariad, a wedyn l'accent aigu fel E, so mae'r sŵn yn newid. So, edrychwch at y gwers arall am mwy o fanylion. Yr un nesaf oedd liaison, so cyswllt yw pan fyddwch yn yngannu catseiniaid, so the consonants, olaf, rhai geiriau os mae'n cael ei ddilyn gan llyfariad neu llythyren H. So, enghraifft, les enfants. So, fel arfer, mae le, mae'r S yn dywel. Ond, os mae'r S yn dilyn gan llyfariad neu H, ni'n actually dweud S, well actually mae'r S yn swnio fel Z. Okay? So ni'n dweud les enfants. Ac unwaith eto, os oes angen mwy o gwybodaeth, mae link yma ar y sgrin a chi'n gallu clicio arno fe I cael mwy o gwybodaeth. Neu jyst gwneud search ar Google a mae llawer o help ar-lein. Okay. However, beth bynnag, mae wastod yn exceptions to the rule. So, on a les liaisons interdites, so cysylltiadau gwaharddedig, forbidden liaisons. Esgusodwch fi, dwi'n dysgu Cymraeg, felly weithiau dwi'n gwneud camgymeriadau neu dwi'n stryglo gyda geirfa, so dwi'n ymddiheurio am hynny. So, mae'r liaison interdit, so chi ddim yn defnyddio'r liaison, cyn H aspirate, cyn ons a oui,
Ar ôl enwau, wel enwau priod, fel proper nouns, com Robert, Paris. Ar ôl enwau unigol, ar ôl ar ôl adferfau holiadol, a toujours. Ar ôl gwrthdroad, inversion, so pan ni'n swopio'r y berf gyda'r rhagenw. So parlez-vous Espanol, sdim liaison yna ar ôl y fw. Hefyd, ni'n cael ei liaison facultatif, so cysylltiadau dewisol, so chi'n gallu dewis os chi moyn defnyddio'r cyswllt. Ac os chi'n defnyddio y cysylltiadau, chi'n siarad yn mwy ffurfiol. Okay? Os chi ddim yn defnyddio nhw, mae'n mwy anffurfiol. Mae'r llun yma yn dangos chi enghreifftiau o'r rheolau. So, green light required os chi'n defnyddio nhw, a wedyn red light forbidden os chi ddim yn defnyddio nhw, gyda enghreifftiau. Hefyd yma, mae rhestr o'r llythrennau sy'n, a sut wyt ti'n dweud nhw ar ôl y liaison. So, enghraifft, fel ni wedi gweld, mae S yn swnio fel Z mewn liaison. So, les enfants, ni wedi gweld yn barod, mae S yn swnio fel Z cyn y llyfariad. So, les enfants. Mae D yn swnio fel T, mae F yn swnio fel F, fel sportif, yn lle sportif, enghraifft. Mae gyda'r R, so mae'r sŵn, dwi'n dweud yn yr ysgol, mae'n swnio fel cath sy'n hapus iawn. So mae'n R, so fel purring yn cefn y llwnc. Okay? A mae'r llun yna, os mae'n helpu. Just basically, mae rhaid i chi ymarfer fe. Os chi ddim yn teimlo'n hyderus, chi'n gallu jyst ymarfer dweud geirfa gyda R, so chi'n gallu ymarfer. So, enghraifft yma, rue, regarder, partir, respirer, frère et rouge. Okay, enghraifft, so chi'n gallu ymarfer yn y tŷ. Les lettres mouettes, so llythrennau tawel, mae enghreifftiau yma, a mae bocs yma, mae list yma, ble ni ddim yn dweud y llythyren ar y diwedd. Heblaw am os mae'n dilyn gan llyfariad, ble ni jyst wedi gweld gyda'r liaison yna. Autre symphonique important, so syniau ffonig pwysig arall. Ni'n cael. Je. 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 Mae os chi'n rili moyn swnio'n Ffrangeg, mae rhaid i chi meddwl am bob gair, bob llythyren, a jyst trio meddwl sut byddai'n dweud os roedden ni'n Ffrangeg. Yeah, so, yn lle je, mae'n je. So, ti'n rili rhoi y sŵn ar y je. Hefyd, mae'r llythrennau neu grwpau o llythrennau ar y top yna, maen nhw I gyd yn cael yr un sŵn. Maen nhw'n swnio fel E. So, par exemple, j'ai joué au foot, vous jouez au foot, il jouait au foot, j'aime le foot et le rugby, j'aime jouer au foot, je jouais au foot, il jouait au foot. Nawr yna, ni'n cael cymysg o amserau, so yr perffaith présent, yr amherffaith E yw A, ac mae'r berfenw yna ac amherffaith eto. Ond maen nhw I gyd yn cael yr un sŵn. So mae'r plant yn gofyn I fi, wel, sut wyt ti'n gwybod pa un maen nhw'n defnyddio os mae rhywun yn siarad I ti, os ydych chi'n gwrando, a dwi'n dweud bod mae'n dibynnu ar y brawddeg. Felly, enghraifft, os chi'n clywed j'ai joué, chi'n gwybod bod mae j'ai yw yr auxiliary verb, felly mae'n gorfod fod yn yr amser gorffennol. A wedyn, os chi'n clywed j'aime jouer, chi'n gwybod bod ar ôl rhedeg y berf aimer, ni ddim yn rhedeg yr ail berf. So, jouer yn gorfod fod yn y infinitive. Yeah?
So dyna sut chi'n gwybod gan defnyddio'r gweddill yr brawddeg. Yr un nesaf yw a, n, o, n, e, n, a nhw wedi gyd yn cael yr un sain. So fel on, so anglais, ongle, enfant. A wedyn n yn swnio fel ang, so intéressant, enfant, lapin. Dydy ddim yn in. Mae llawer o bobl mae'n dweud intéressant. Dydy ddim yn intéressant, mae'n intéressant. Okay? A mae'r enghreifftiau eraill yma nawr fel fantastique, en France, mans, vin, cans, sange, cousin, etc. Okay, eto mae 2 slides arall nawr gyda sain wahanol. So le poisson, le vin, le jeu vidéo, le ciseau, les dents, le pain, le midi, la poule, la lune, la maison, la tête, la sorcière, la gorille, les fruits, Espagne, la pollution, la question, le requin. Felly, os chi'n gweld, mae'r sŵn yn y cylch melyn yna. So, par exemple, QU yn swnio fel c. So, la question. Dydy ddim yn cwestiwn, mae'n cwestiwn. Okay? Ac unwaith eto, os oes angen mwy o help, just ewch ar y we a mae llawer o gwefannau sy'n helpu gyda'r ynganiad. So, I ddechrau yr ynganiad, voici les virlangues, so felly tongue twisters, i'ch helpu chi ymarfer siarad Ffrangeg. So, ni yn. À chacun son choix, se dit sa sœur Sylvie, suivant son chemin. Ce vers, vers, c'est vers, c'est versé, c'est vers, vers. Je cherche Serge. Mae hwn yn anodd. Mae'n byr, ond mae'n anodd. 5 chiens chassent 6 chats, dont ta tante, ta tante, ta tante. La mule de juge bute contre le mur. Ce glouglou a voulu tout ce qu'il a vu sur le menu. La robe rouge de Rosalie est ravissante. Lily lit le livre dans le lit. La saule a salé son lit, mais la mère a lavé le lit que la saule a salé et la saule rissole dans la casserole. On part de la gare Saint-Lazare pour les ports de la mer du Nord. Que c'est crevant de voir crever une crevette sur la cravate d'un homme crevé dans une crevasse. Si ceci se sait, ses soins sont sans succès. Son chat chante sa chanson. Posez vos gros pots d'eau au chaud. Toi, tortue, trottez sur un trottoir très étroit. A dyna ni. Ac unwaith eto, mae'r fideos ar-lein ar YouTube sy'n helpu chi gyda'r ynganiad. Ond mae'r ffordd dda, mae'r ffordd doniol I ymarfer efallai gyda ffrindiau neu gyda teulu, jyst I ymarfer siarad Ffrangeg. Felly, comment réussir, so sut I fod yn llwyddiannus, so mae'r llawer o links ar y we fel yr un yma. Gwrando ar ganeuon Ffrangeg neu podleidiau neu fideos Ffrangeg. Darllen testunau neu llyfrau yn uchel. Felly, dwi'n siŵr mae ffordd arall I ddweud y lawd, ond dwi ddim yn cofio fe, ond darllen y lawd yn uchel. Os chi'n siarad yr iaith yn ymhen, mae'n swnio'n rili dda. Ond wedyn, mae'n fel darllen, hyd yn oed os chi'n darllen yn Gymraeg neu yn Saesneg, os ti'n darllen y lawd I rywun arall, neu jyst yn ystafell wely ti ar dy ben dy hun, mae'n ffordd dda I ymarfer siarad. A ti ddim yn fel, wel, os ti'n trip over words, ti'n gallu jyst ymarfer nhw wedyn, a'n enwedig am yr arholiad llafar, oherwydd, byddwch chi'n nerfus iawn wrth gwrs, mae'n normal, bydd pawb yn. So mwy ydych chi'n siarad yn uchel, yr hawsach bydd am yr arholiad.
gwylio ffilmiau neu raglenau dyledu Ffrangeg, jyst i clywed y Ffrangeg, i clywed y ffordd maen nhw'n siarad, a bydd yn really helpu chi i siarad, i copio'r acen nhw. Ymarfer siarad Ffrangeg yn uchel cymaint â phosib i wella eich hyder. So os ti yn y car, yn y cawod, yn y gwely, yn just mynd ar ci am dro, unrhyw beth ble chi'n gallu just siarad Ffrangeg, ti'n gallu dweud unrhyw beth. So weithiau ti'n gallu fod yn golchi'ch llestri, ti'n dweud, dwi'n golchi'ch llestri a dwi'n ymarfer siarad Ffrangeg a dwi'n gwylio'r teledu. So dim ots beth ti'n gwneud, beth ti'n dweud, ti dal yn ymarfer. So a mae'n just codi hyder. A wedyn adolygu rheolau ar-lein. Ac y peth olaf yw i defnyddio'r app Duolingo. Mae'n am ddim, ond mae'n really helpu chi, cos mae'r tasgau gwrando a tasgau siarad, so mae'n really helpu chi gyda'r ynganiad. Byddwn ni'n symud ymlaen nawr at yr ail hanner, sef le subjonctif. So voici, dyma rhestr, dwi'n cymysgu'r ieithoedd nawr, Ffrangeg a Gymraeg. Dyma rhestr o'r amserau yn Ffrangeg, gyda enghreifftiau hefyd. Felly, reit ar diwedd y sesiwn yma nawr, byddai'n dangos chi enghraifft o rhedeg un berf mewn bob amser. A chi'n gallu gwneud hwn wedyn am berfau wahanol, jyst i ymarfer i adolygu cyn yr arholiadau. So dyna nhw, ond ni'n mynd i ffocysu ar le subjonctif présent, a wedyn tipyn bach ar le subjonctif passé, oherwydd ar ôl chi wedi dysgu le présent, mae'r passé yn hawsach. Felly, yn Ffrangeg, rydyn ni'n defnyddio fe mewn cymalau dibynnol, dependent clauses, so sy'n dechrau gyda que. I ddynodi rhyw fath o ddrychedd, ansicrwydd neu afreality yn meddwl yn siaradwr. Gobeithio mae hwn yn cywir. Felly, Gymraeg Felly mae teimladau fel amheuaeth ac awydd yn gofyn am y dibynnol yn ogystal i fynegiant o angenreidioedd, posibilrwydd a barn. Par exemple, il faut que tu prennes le train ce matin. So mae prenne yn dod o'r berf prendre. Je suis contente que vous visitiez, gyda i dot yna, Paris. On interdit qu'elle aille à la boîte de nuit. So mae aille yn dod o'r berf aller dans le subjonctif. A dyna cadw'n gyda enghraifft arall. So dwy peth ni'n mynd i edrych at, pryd dylech chi ei ddefnyddio a'n sut mae'n gweithio. Felly, quand utiliser le subjonctif, so pryd ydych chi'n defnyddio fe. So fel dwedais i, mae'r dibynnol wastad yn cael ei ragflaenu gan que. A dyma rhai enghreifftiau o pryd i'w defnyddio, so mae jyst llun bach. So l'opinion à la forme négative, le doute, l'incertitude, le désir, l'impossibilité, etc. So mae hwn yn just llun o'r just enghreifftiau. Os chi angen mwy o enghreifftiau, ar y gwers cyfan, ar y wefan e-sgol, mae'r cwpl o rhestr o'r sentence structures, so brawddegau cychwyn, sy'n dilyn gan le subjonctif, yr amodol. So allwch chi, os ydych chi'n gwylio'r fideo yna, chi'n gallu ysgrifennu enghreifftiau arall o pryd chi'n defnyddio fe. Un ffordd syml i meddwl amdano yw, os yw rhywbeth yn bendant yn reality, chi'n defnyddio y dangosol. Os yw'r siawns bod y gweithred yn reality, so mwy na 70%, dangosol, ond os yw'r siawns bydd y gweithred yn reality yn llai na 70%, byddech chi'n defnyddio y dibynnol. A mae hwn yn eitha syml, ond jyst i helpu chi
meddwl amdano fe. A cofiwch, os oes angen mwy o gwybodaeth am pryd i defnyddio fe, jyst gwylio'r gwers. Comment former le subjonctif, so sut ydyn ni'n creu yr amodol yn Ffrangeg. Gyda berfau rheolaidd, mae'n eitha syml. So mae'r rheol yw i cymer y ffurf il yn amser presennol y ferf, gollwng y terfyniad ta i ffurfio'r coesyn, y stem, a wedyn ychwanegu'r terfyniadau dibynnol. So mae'n e-s-e, i-o-n-s, i-i-z, a wedyn ta. Nawr, fel chi'n gallu gweld, mae'n really tebyg i'r presennol chi wedi dysgu o'r blaen. A'r unig gwahaniaeth yw gyda y nhw ffom iong, so mae'r i-dot ychwanegol yna, a wedyn am y fw ffom, mae i-dot ychwanegol yna hefyd i ei. So mae enghraifft yna nawr, so il devient yw devenir, y berf devenir, yn y trydydd person lluosog, so il devient. So chi'n gollwng y terfyniad ta, so ni'n cael devient, a wedyn, mae'n dibynnu pwy sy'n siarad obviously, os ni'n defnyddio je, ni'n ychwanegu terfyniad ar y diwedd, a ni'n cael je devient yw dwi'n dod yn yr amodol. So mae'n eitha syml dwi'n credu. Dyna enghraifft arall, le verbe parler, so l'indicatif, je parle, tu parles, il elle parle, nous parlons, vous parlez, il elle parle, fel chi'n gwybod. A wedyn le subjonctif, que je parle, que tu parles, qu'il ou elle parle, que nous parlions, que vous parliez, qu'il ou elle parle. So mae'r porffor yn dangos y dau sy'n wahanol i'r indicatif yna, a ni jyst wedi ychwanegu i dot. So parlons, parlions, parlez, parliez. So mae hwn yw am berfau rheolaidd, regular verbs. Les verbes irréguliers, so irregular verbs nawr, berfau afreolaidd. So, i ddechrau, mae'n bwysig i dysgu y berfau sy'n mwy defnyddiol, fel être i avoir. Okay, so mae nhw'n really bwysig, hollol bwysig. Yn enwedig oherwydd wedyn byddai'n dangos chi sut i creu yr amodol yn yr amser gorffennol. So mae'n bwysig chi'n dysgu être i avoir. Okay? So fel ni'n gwybod l'indicatif, so je suis, tu es, il est, elle est, etc. J'ai, tu as, il a, elle a. En le subjonctif, que je sois, que tu sois, qu'elle soit, que nous soyons, etc. A wedyn que j'aille, que tu ailles, qu'elle aille. Efallai chi wedi gweld e'n barod mewn tasgau ysgrifenedig, neu darllen, etc. Ond os chi ddim yn teimlo'n hyderus, mae'n bwysig i dysgu nhw ac ymarfer nhw. A wedyn ni'n cael y berfau aller, venir, mae aller yn hollol bwysig. Savoir, vouloir, et puis faire et pouvoir. Okay? So, efallai chi'n gallu creu fel taflen adolygu o'r amodol, y subjonctif, a chi'n gallu just ysgrifennu amrywiaeth o berfau yn yr amodol just i ymarfer nhw, a wedyn creu brawddegau sy'n defnyddio nhw. Right, okay, ac y peth olaf yw le subjonctif passé. So, mae'n eithaf hawdd. Os chi wedi dysgu avoir et être o subjonctif, chi dim ond wedyn yn ychwanegu le participe passé. So, nous sommes contents que vous soyez venus. Yr unig wahaniaeth yna yw soyez. A wedyn, elle est désolée que tu n'ailles pas pu venir, a mae ai yn wahanol oherwydd mae'r que yn meddwl bod ni'n gorfod defnyddio'r amodol yna. So mae'r le passé du subjonctif yn eitha hawdd as long as chi wedi dysgu avoir et être o subjonctif. Okay?
Reit, so nawr mae'r amser I chi ymarfer. So ni wedi gwneud y tasg yna yn y gwers llawn. So byddai'n mynd dros o fe yn gloi. Os oes angen, chi'n gallu ail-gwylio'r sesiwn yma a wedyn pause y recordiad mwyn I chi cael amser I gwneud y tasg cyn gweld yr atebion. Yma mae'r tasg cyfieithu o Ffrangeg i'r Gymraeg. A wedyn I ddweud os mae'r brawddeg yn cynnwys y dibynnol neu beidio. So mae'r tic os mae'n defnyddio y dibynnol. Sori, mae'n camgymeriad sillafu yna. A wedyn croes os dydy ddim yn defnyddio'r dibynnol. Okay? So, dwi'n mynd I chwarae fe nawr, ond fel dwedais I, chi'n gallu pause ar unrhyw pryd os chi'n ail-gwylio fe, ysgrifennu'r ateb a wedyn gwirio'r ateb. Okay? So, je veux partir avant qu'il rentre. So, I want to leave before he comes back, neu'n Gymraeg, dwi eisiau gadael cyn iddo dod yn ôl, neu dychweld. So, mae yn defnyddio'r yr dibynnol oherwydd mewn rentre yna. Mae'n edrych fel normal, fel y presennol, ond mae yn dibynnol. Il aime nager, mais il préfère manger. So, mae'n hoffi nofio, ond mae well ganddo fwyta. Dim dibynnol yna. Je n'aime pas que tu viennes ici tout seul. Dydw I ddim yn hoffi ti yn dod yma ar ben dy hun. So, mae'n defnyddio'r y dibynnol, cos mae'n yna, vienne yw y berf yn y dibynnol. Il faut se souvenir que cela n'est pas toujours possible. Rhaid I ni, neu rhaid I chi cofio nad yw hynny wastad yn bosib. A dydy ddim yn defnyddio'r dibynnol. Qui que ce soit, je n'ai pas d'argent. Pwy bynnag yw does gen I ddim arian, a mae swa yna yw y dibynnol. Il semble être charmant. Does dim dibynnol yna, mae'n ymddangos I fod yn swynol. Charming. Rhif 7, il exige que nous payions immédiatement. Mae hwnna'n defnyddio'r dibynnol. Mae'n mynnu ein bod ni'n talu ar unwaith. Je viens avec vous pourvu que je puisse conduire. Yr puis yna yw cliw fawr, so rwy'n dod gyda chi os gallaf gyrru. So dyna'r dibynnol je puisse yna. Numéro 9, elle est contente d'avoir sa propre chambre. Mae hi'n hapus I gael ystafell wyliau hun, sdim dibynnol yna. A numéro 10, quel pays ou non, je n'y vais pas. A mae hwn yn defnyddio'r dibynnol yna ar ôl que. Okay? Os ydy hi'n talu neu beidio, dydw I ddim yn mynd. Reit, yr ail tasg yw I cyfieithu o'r Gymraeg i'r Ffrangeg. So mae hwn yn anoddach nawr. So unwaith eto, please pause y recordiad, give it a go, a wedyn gwirio'r ateb wedyn. So mae gen I 3 brawd ac dydyn nhw ddim yn dod. J'ai 3 frères et il ne vient pas. Ei fod yn ffit, dydy ddim yn gallu ddawnsio. Bien qu'il soit en forme, il ne sait pas danser. Rwy'n hapus iawn I fod yma. Je suis très content ou heureux d'être là ou ici. Mae'n bwysig ac mae rhaid gwneud y gwaith. Il est important et le travail doit être fini. O, il faut faire le travail. Sdim dibynnol yna. Cyn I ni adael, prynwch ddiod. Avant de partir, achète un verre. O, neu, chi'n gallu defnyddio'r dibynnol. Avant que nous partions, achetez à boire. So, mae que yna yn dweud bod ni'n gorfod defnyddio'r dibynnol yna, partions. Rwy'n credu ein bod ni'n mynd heno. Je pense qu'on va ce soir, ou nous allons ce soir. Ble bynnag ewch chi,
fe ddilynaf. Où que tu ailles, je te suivrai. Mae'r dibynnol yna. Rwy'n hoffi dy fod di'n teithio ar ben dy hun, and j'aime que tu voyages tout seul. And mae'r meddyg yn gorchymyn dy fod di'n gorffwys heno. Le docteur ou le médecin ordonne que tu te reposes ce soir. Mae'r dibynnol yna. A wedyn, beth bynnag dwi'n gwneud, mae nhw'n fy meirniadu. Quoi que je fasse, il me critique. Okay, so mae ffas yna yw dibynnol. So llawer o enghreifftiau yna. Os oes angen mwy o ymarfer, plis ewch ar-lein. A mae llawer o enghreifftiau, mae'r tasgau, mae'r profion ac yn y blaen ar-lein sy'n marcio hefyd. So, common réussir, sut i fod yn llwyddiannus. So, dysgwch rai o'r ymadroddion gosod lle mae angen y dibynnol, a fel dwedais i mewn rhestr fawr ar yr gwers arall, y gwers llawn. Ceisiwch cynnwys cwpl o enghreifftiau yn yr arholiadau ysgrifenedig neu siarad. Dysgwch rai ymadroddion gosod sy'n cynnwys dibynnol. Dysgwch y berfau mwyaf cyffredin fel avoir, être, aller, faire yn y dibynnol. A dysgwch sut i adnabod y dibynnol fel bydd e ddim yn eich ofni yn yr arholiad darllen neu gwrando. OK, so dyna y nodau heno. So les objectifs, comment améliorer votre prononciation du français pour l'examen oral et quand et comment utiliser le subjonctif. So ni wedi gwneud hwnna heno. A fel dwedais i earlier, dyma enghraifft nawr o fel adolygu chi'n gallu gwneud. So chi'n gallu rhedeg berf, so yma mae'r enghraifft yw voir, gweld, a chi'n gallu trio rhedeg y berf mewn amrywiaeth o amser, jyst i ymarfer sut i wneud e. A chi'n gallu defnyddio berfau syml fel avoir, être, aller, faire, sy'n rili defnyddiol, neu y berfau anoddach fel voir. A beth dwi wedi gwneud yn y canol yma yw just ysgrifennu 2 idioms sy'n defnyddio y berf voir. Mae enghraifft arall fel savoir, gwybod, a mae lire, darllen, a wedyn yr un olaf yw falloir. A mae hwn yn wahanol oherwydd mae'n impersonal verb, so mae'n berf amhersonol. Felly dim ond un ffurf o'r verb yna. So il faut, il a fallu, il fallait, il avait fallu, etc. Ond mae'n rili defnyddiol. OK, a dyna diwedd y sesiwn yna. So, vous avez des questions. Os oes cwestiwn dych chi'n gallu ysgrifennu fe yn y lle ble chi'n gallu gofyn cwestiynau. A jyst i orffen, hoffwn i ddweud bon chance, pob lwc i chi. Os chi'n gwneud digon o adolygu nawr, dwi'n siŵr byddwch chi'n llwyddiannus iawn yn yr haf. So, pob lwc a bon chance. Et puis, au revoir, hwyl fawr.